Con invitados aquí en el escritorio del Editorial Stream. Nosotros lo habíamos anunciado ayer, la visita de gente que conocimos en una charla en donde se habló de lo que significaba reflexionar sobre lo que pasó un 24 de marzo hace 50 años en la República Argentina. Y ahí conocimos a estas chicas que forman las Coyuyas y las estamos viendo ahí, por supuesto, y las vamos a presentar enseguida. Jimena Iturre Galván y Juana Manuela Villegas de las Coyuyas, a quienes saludamos esta mañana. ¿Cómo les va, chicas? ¿Cómo están? Buenos días, bien. Bueno. Felices de estar invitadas aquí. Bueno, al contrario, es un honor para nosotros tenerlas aquí. Las vimos y las conocimos en esta charla y la verdad que nos pareció súper interesante los planteos que tenían y las reflexiones. Queremos conocer quiénes son las Coyuyas, qué hacen, hace cuánto que existen. Cuéntenos un poquito de esa historia, ¿qué les parece? Bueno, brevemente, Coyuyas es un espacio principalmente autogestivo y muy particular porque nace aquí en el territorio santiagueño. Viene de una ruptura con organizaciones nacionales, pero bueno, después del triunfo de la ultraderecha, luego del 2020, quedamos algunas desde la ruptura desamparadas en lo político, en lo territorial, en donde seguir haciendo lo que sabemos hacer y queremos seguir haciendo, que es militar. Entonces surge Coyuyas desde el dolor en realidad y buscando una identidad. Ya son aproximadamente 6 años de Coyuyas Feminismo para Andar, así es nuestro nombre, porque bueno, entendemos que para nosotras la acción está por encima de la palabra, ese es nuestro alineamiento principal. Bueno, hace un tiempo hemos estado en una fusión con también una organización nacional, pero a la cual ya no pertenecemos, y estamos retomando nuestros objetivos y nuestras victorias, siguiendo adelante con todo lo construido, digamos. Nuestro territorio es el Bosco. Ajá. Ah, sí. Ahí están, digamos, ahí trabajan. Ahí trabajamos. ¿Qué hacen las Coyuyas? Talleres. Cuénteme un poquito en el Bosco, cuéntenme eso. Bueno, en el Bosco llevamos talleres educativos, llevamos talleres para atender violencias por motivos de género, talleres de ESI, y tratamos de llevar la cultura como medio para, digamos, la conversación de las situaciones que por ahí pueden atravesar las infancias. Cultura, hemos estado trabajando con una murga, lo cual ha sido muy, muy nutritivo para los chicos y las chicas del Bosco, porque nada, es impresionante lo que despiertan ellos, la danza, los tambores y las canciones. Ha sido como, incluso, los niños que por ahí les cuesta participar o son más ariscos, se han entregado abiertamente a todas las clases, así que bueno, eso es lo que venimos haciendo últimamente, que estamos este año buscando retomar y plantearnos nuestros nuevos objetivos anuales. Bueno, les voy a recordar porque estamos saliendo en vivo también por Radio Gen 106.1. Estamos conversando con Jimena Iturre Galván y Juana Manuela Villegas de las Coyuyas aquí en la Editorial Stream. Están trabajando en un barrio que tiene una situación socioeconómica baja, ¿no? En Don Bosco, donde hay seguramente muchas carencias, y ustedes están haciendo un laburo territorial ahí. Y me decías en este caso, Jimena, que ustedes están retomando un camino, digamos, de laburo que me imagino, obviamente están dirigidos a las mujeres, pero que ya es más integrativo, porque esta distinción. A ver, Juana, que tienes algo para decir. Aquí puedo intervenir un poco yo, sumando también como el aporte de hablar de lo que es el feminismo popular, que es lo que nosotras predicamos, si le podemos llamar de alguna forma. Contanos eso, el feminismo popular. Cuando hablamos de feminismo popular, hablamos, ¿por qué no?, de interseccionalidad, ¿por qué no?,
de todos los sectores de la sociedad. Justo ayer me planteaba qué podía decir a la hora de venir, porque yo precisamente me he sumado a Coyuya recientemente, porque vuelvo de Córdoba hace poco, he militado en el feminismo popular desde siempre, he conocido a varias de las chicas de la organización desde hace muchísimos años. Ajá. Y tengo la suerte de compartir, bueno, el feminismo popular. Que más allá de esto que vos decías de acompañar o de buscar como militar por y para hacia las mujeres, nosotras como feministas populares venimos a convidar del feminismo a toda la sociedad, a todas las personas, porque de alguna u otra forma todos salimos perjudicados por el patriarcado, por el sistema, por el capitalismo, y todo aquello que nos atañe en este momento, que nos es tan conflictivo, sobre todo con el tipo de gobiernos que estamos teniendo. Creo que es muy importante remarcar que el feminismo popular viene a convidar, como ya he dicho antes, el feminismo a todos los sectores de la sociedad, porque precisamente creo que es muy importante entender que todos y cada uno somos muy vulnerados. Y que el feminismo es una lucha por la humanidad, no por las mujeres. Está muy bien. Obviamente que se sobreentiende que hay una generación, la mía, por ejemplo, atravesada por prejuicios culturales, impuestos, etcétera. Me imagino que el trabajo de ustedes es sobre las nuevas generaciones, principalmente, hay muchos niños y niñas, para empezar a entender que somos todos iguales, que tenemos todos los mismos derechos, que tenemos protecciones especiales, que tenemos obligaciones, pero también muchos derechos desde que somos niños, y que esta generación a veces le cuesta un montón, como les decía, por prejuicios impuestos culturalmente, es un montón de tiempo, y por ahí nosotros vemos cosas extremas, y nos asustamos, y por ahí decimos, no, varón es así, así, así. Y a veces me parece que ustedes desde ese transitar, ese camino que están construyendo, otra vez transitando en Santiago del Estero, me parece que sí lo entienden, y que lo comprenden. Más que nada, bueno, obviamente lo que vos dices es entendible, ¿no? Ha habido varias largas generaciones con crianzas muy rigurosas, con prejuicios, como vos le llamas. Pero más allá de los prejuicios también con imposiciones, claro, muy, muy fuertes, que son difíciles de sacarse de la piel y que no te explicaban directamente, sí, te las imponían, porque esto es así. Y la falta de invitación a la autorreflexión, claro, que yo siento que como que esa es una semilla del feminismo, que bueno, igual sí hay varones que hoy en día se invitan a sí mismos a la reflexión, varones que van a psicoanalizarse, claro, por ejemplo. Yo veo mucho una psicoanalista que habla de eso, de como en incógnito sus pacientes, digamos. Y bueno, ella destacaba eso como rasgo de la evolución después del feminismo en las mujeres que atienden sus necesidades psíquicas, espirituales y emocionales mediante la reflexión, y varones que llegan a los 50 años sin saber verdaderamente qué es lo que quieren y por qué sufren, porque esta situación de negarse a la... y no sería la deconstrucción, sería mucho antes, como a la reflexión de el que quiero, cómo quiero construir una pareja. Bueno, ahí está todo esto que vos decías, los estigmas o estas cosas impuestas de las figuras de cómo conformar un amor, por ejemplo. Claro. Y cómo es como si participáramos de una actuación en donde los roles ya están fijados y no nos lo cuestionáramos, ¿no? Bueno, yo siento que la reflexión de pensar qué es lo que quiero yo para mi pareja o para la felicidad, sin teñirlo ni siquiera de conceptos de género, como eso, es como un puntapié para empezar a darnos cuenta que todo está atravesado por los estigmas, digamos, y la perspectiva de género. Sí, olvídate. Y la violencia, aparte, bueno, también invitar a desnaturalizar la violencia, como entender que todos tenemos patrones violentos, que la violencia forma parte de la sociedad en la que vivimos, y cómo desnaturalizamos esa violencia para
empezar a construir un camino donde la igualdad tenga que ver con el respeto, con el amor, con la humanización de un otro que hoy se vuelve tan lejano, ¿no? Porque pienso y reflexiono mucho yo sobre la deshumanización del hoy y cómo a veces decimos de lo que es capaz el humano y que el humano y que se torna animal. Y yo creo que lo más humano que hay es el amor, es lo social, digo, el criarse en comunidad. El ser humano no existe sin comunidad, para empezar. Y como metiéndome, no me quiero ir mucho por las ramas, pero metiéndome en ese lugar, digamos, pienso yo cómo hay que desnaturalizar la violencia, porque pensamos que el ser humano es violento por naturaleza, y en realidad la violencia forma parte de este sistema que hoy, de alguna forma nos lleva a estar totalmente enajenados de nuestras vidas y del otro, y eso genera, creo, la violencia también en la que nos hemos criado y en la que seguimos creciendo, porque no podemos decir que hoy la violencia es menor, al contrario, yo creo que en las calles se nota mucho la violencia, creo que se nota en los números de femicidios, se nota en los números de transfemicidios, en la cantidad de acoso callejero a las personas del colectivo LGBT. Creo que es muy mismo a la violencia que se lleva a cabo en lugares, digo, que no quede aislado también la violencia que se da entre los mismos hombres, y cómo, no sé, un grupo de rugby puede matar a un pibe fuera de un boliche y que eso se torne algo banal, digamos. Creo que es muy necesario desnaturalizar la violencia, y que eso es lo que viene a convidar el feminismo también. Como viene a decirnos, dejemos de naturalizar esta violencia, porque nosotros no somos así, y eso lo podemos cambiar. Y llevar como el ser individual que ejerce esa violencia a la intimidad y como, bueno, pensar que a la interna, cada uno cómo se siente después de eso, o cómo se siente en el mundo con eso, siendo eso, digamos, y que incluso si vos, vuelvo a eso, como si no te permites la autorreflexión de eso, no es un camino que no comienza, digamos. ¿Y cómo es para ustedes llevar el proceso de deconstrucción, digamos, cuando, por ejemplo, tanto en los adolescentes, porque también se ve mucho esto, de que, por ejemplo, en los contenidos culturales que tenemos, hay, por ejemplo, vamos a suponer series, películas, novelas donde se muestra un cliché y se romantiza las relaciones violentas. Entonces, ¿cómo es para ustedes llevar ese mensaje de deconstrucción, digamos? Hoy en día, muy difícil. Yo he participado de la cuarta ola feminista, sí, que tenía una consigna del derecho al goce de las mujeres, como quemar la bandera básicamente no de la familia como institución de amor, sino como institución de lugar de reservación y de apartamiento de la mujer, de la buena mujer, ¿no? Entonces yo siento que en ese momento hemos quemado un montón de papeles. Yo he participado de eso, tenía 22 años, 23 años. Las chicas son mucho más jóvenes que yo. Y he sentido ese cambio de discursos y como volvernos una red realmente en donde podemos abrirnos y contar las cosas que hemos vivido, y a partir de eso entender y darnos cuenta en la trampa en la que hemos crecido, que es esto que vos dices, de las novelas, de un amor con mayor cantidad de conflictos, de celos. Es un amor que vale la pena, por el cual luchar, digamos, así te lo proponen las series y las películas. Claro, que el amor es sinónimo de sacrificio. Yo siento que la única manera de deconstruir eso es en red, juntas, contando nuestra verdad, como ha pasado, digamos. Sí. Que eso sí es muy transformador. Bueno, estamos conversando, les repito, en vivo con Jimena Iturre Galván y Juana Manuela Villegas, que han venido a contarnos quiénes son las coyullas. Una voz que se empieza a escuchar en Santiago. Coyullas. Bueno, ustedes de coyullas no. Coyullas medio porteño. Coyullas. Y aparte, el yuyas significa mentir. Coyullas. En quichua. Coyullas, mira vos. Claro, entonces peor. Coyullas. Hasta te retan cuando las nombras. Te retan como los coyullas. ¿Cómo surge el nombre de coyullas? Ha sido en realidad una
una compañera que nosotras admiramos un montón, que hoy no integra como de manera tan, no sé, como nosotras. Hay un lugar concreto en Coyuyas, pero que es como un ente que orbita Coyuyas, que es la Emi Corbalán. Ella, yo no he estado en ese momento, pero es lo que sé de la historia, que estaban pintando la bandera, pensando en cómo transformar de dónde venían y hacia dónde querían ir a través de un proceso reflexivo. Creo que es ella quien propone, digamos, eso, por lo que es el coyuyo y que justamente viene de la tierra, digamos. Así que, y para que sea algo... Hace ruido el coyuyo, se hace ¿no? escuchar, hace ruido el coyuyo. Se hace escuchar y ustedes se están haciendo escuchar. El otro día participaron, creo que tenemos por ahí un pequeño video que lo vamos a ver nada más, no lo escuchamos. Las invitaron a reflexionar aquí en estas charlas con Diego Ramos y otras personalidades que reflexionaron sobre el Nunca Más, 50 años, el 24 de marzo, y estaba la voz de ustedes ahí, una voz que forma parte de la reflexión política hoy, porque tienen ustedes un discurso sobre una militancia en particular. Sí, bueno, como te digo, más allá de lo particular de nuestra militancia, no queremos que se tome así como un espacio particular el que ocupamos, porque precisamente creo que nosotras venimos a ocupar todos los espacios y a que todos los espacios nos ocupen en el sentido de que puedan escucharnos y podamos compartir con otros espacios, con otros sectores de la militancia que tengan ganas por ahí de empaparse un poco de feminismo popular, territorial, como el que nosotras militamos. A nosotras nos han invitado a hablar, la charla se ha llamado Más allá del Nunca Más, para pensar el Nunca Más como un punto de partida, lo cual me parece muy importante, porque básicamente creo que el feminismo, y la tercera ola del feminismo sobre todo, viene a replantear el Nunca Más en un montón de aspectos de la política, pero además de eso nos han invitado también a hablar de la territorialización. No me salía de palabra. Gracias. La territorialización del Nunca Más y cómo se lleva y se traslada el territorio en Nunca Más, digamos. Nuestra compañera Sofi, que hoy no ha podido estar, ella creo que vamos a invitar, obviamente, para que venga a hermoso. reflexionar. Hay un montón de cosas que necesitan reflexión de lo que ustedes hacen, obviamente, porque es una nueva voz, aunque ustedes no lo crean, dentro del debate político de la actualidad de Santiago del Estero, particularmente. Nosotros tenemos índices con luces rojas de un montón de cosas que nos pasan aquí internamente que no sé si a todo el mundo le llaman la atención. Pero yo despertarme cada día que nosotros tenemos que recorrer títulos periodísticos y encontrarnos con violencia continua, con femicidios, con actitudes de violencia que cada vez se están volviendo mucho más naturales en edades más tempranas. Bueno, a nosotros nos encienden algunas alarmas y estamos diciendo, pará, aquí hay que bajar discursos a mucha más temprana edad, porque estamos viendo jóvenes ya con actitudes que a nosotros nos confunden muchas veces con estos títulos que a veces son muy tristes, y eso pasa en Santiago, no es que no pasa, pasa en Santiago. Venimos de una pérdida muy, muy dura, que es nuestra propia compañera Tania Santillán, víctima de femicidio por su novio Diego Salto. Nosotras estamos acompañando el pedido de Perpetua para su femicida. Como todos saben, ese hombre ha tenido incluso la cobardía de atrincherarse en su cuerpo durante 5 horas y no entregarlo. Claro. Nosotros contábamos aquí, estaba en Buenos Aires, vio una foto de alguien divirtiéndose en un baile en el interior y volver a reclamar su propiedad. Una cosa mental y impresionante que termina en eso. Sí, han habido incluso también desde los medios muchas versiones. Sentimos
y eso es lo que nos ocupa y queremos seguir militando para, que falta mucha perspectiva de género y sensibilidad. Sin dudas. A la hora de comunicar todo, porque... Me incluyo, no estamos educados todos, en ese lenguaje y nos falta mucha información para tratar temas de esta naturaleza. Y también en las comisarías, porque, por ejemplo, cuando mujeres se animan a denunciar, hay mucha revictimización en lo que es el trato hacia la mujer. Sí. Es una doble violencia que sufre la mujer durante el proceso, si decide realizarlo en la comisaría. Bueno, eso también es muy importante. Bueno, eso es lo que ojalá lo que ha sucedido, esta pérdida, pueda devenir en algo mejor. Ojalá se pudiera, dictar una formación en perspectiva de género para la comisaría, en donde no se le ha tomado correctamente la denuncia o no se ha atendido correctamente una situación, en donde han habido casos de femicidio. Es como que sentimos que pasa y todos nos lamentamos y seguimos de largo, y es esto que aquí marca Ana, que es el punto principal de acción, es la comisaría. ¿Cuál es el protocolo de acción? Hay veces que no quieren tomar la denuncia, son ellos quienes eligen si tu caso es atinado o no para denunciar. Después está, la posibilidad de dejar una observación reservada, que tampoco deriva en nada, ni ninguna herramienta de protección, digamos, genuina para las mujeres, y que después terminamos reclamando justicia. Sí, es verdad. Sin prevención, los desenlaces suelen ser fatales, en muchos de los casos, lamentablemente. Y de los que sabemos, porque hay muchísimos casos que no salen a la luz, una porque hay no se dan a conocer, y otros porque todavía estas mujeres siguen sufriendo en silencio. Sí. Así es. Bueno, hoy en día todos podemos ver los discursos de odio que vienen desde el gobierno nacional, y cómo eso repercute en los cuerpos de las mujeres y trans mujeres de manera muy concreta. Es una persecución casi, diría yo. Yo considero que el feminismo es el principal enemigo de este gobierno, porque el gobierno así lo ha decidido desde el principio, digamos. Es un ataque sistemático a desmantelar todas estas luchas que venimos llevando, y por eso es que vemos hoy también jóvenes que perpetúan la violencia de género, jóvenes que están de acuerdo con la violencia o quizás con un perfil más fascista, que es algo que no se veía antes. Y toda esta retirada de toda la perspectiva de género a través del Estado, digamos. Sí. No sé cuál es el número. Las compañeras de Mumala tienen un recuento de los femicidios que van hasta el día de hoy. En estos 3 meses, 66 femicidios en Argentina. Me parece fuertísimo decirlo, se me pone la piel de gallina, porque tenemos 90 días y 66 femicidios, prácticamente una mujer por día durante 2 meses seguidos, digamos, y no. Hay un montón de síntomas, inclusive adentro de esa estadística horrorosa, también la asociación inmediata con el factor de gente que tiene a mano armas. Es decir, gente que integra las fuerzas policiales, gendarmes, militares, que tienen armas a mano y que tienen estas reacciones mentales. Y la falta de formación. Yo creo que es muy importante hacer hincapié en que en todos los ámbitos, no solo en la justicia, sino también en la escuela de policía, en gendarmería, en el ejército, tiene que haber formación. Hay muchos casos internos que, se saben poco, de grandes violencias hacia las mujeres adentro de las fuerzas, y la verdad es que es muy doloroso, porque la verdad es que quienes esperamos que nos defiendan, quienes esperamos que nos cuiden, a quienes les depositamos Les tenemos miedo. Y es muy fuerte eso, porque ir a denunciar ya da miedo, porque vos sabes que no sabes con qué te vas a encontrar. Pero mucho más miedo cuando
sabemos que hay muchísimas mujeres en vínculos con personas de las fuerzas que sufren grandes violencias Obviamente. y que Y ser podemos- parte de las Fuerzas Armadas no significa ser violento. No, tal cual. Y que es muy importante esa formación, ese manejo de la ira, Y si ese pensamos trabajo. cómo se vincula esto con esto, del nunca más, de bueno, todo lo que hemos vivido durante la dictadura y prácticas que se arrastran. Que se arrastran Y muchísimo. conversando con las Totalmente. compañeras víctimas de la violencia política y expresas políticas, también hay muchas reflexiones al respecto de cómo ha impactado esto en los cuerpos de las mujeres. Bueno, hay algo que siempre digo de la dictadura cuando hablo sobre todo con jóvenes, con mi hermana cuando era más joven y adolescente, con los jóvenes que me han rodeado y las veces que he tenido la posibilidad de charlar con jóvenes adolescentes, que es la dictadura y el Plan Cóndor han venido por todos los territorios de lucha y los cuerpos de las mujeres son grandes territorios de lucha. Y La ir violación encima como, de como eso herramienta de lucha. es una herramienta de poder sistemático muy fuerte que se ha usado como método de tortura y que al día de hoy se sostiene en muchos ámbitos, que de la cultura de la violación poco se habla. Lo podemos ver en Israel, cómo lo perpetúa con Gaza, con las mujeres iraníes ahora. Es la violación como arma. Entonces los cuerpos de las mujeres reciben estos, bueno, el resultado de la guerra o de las dictaduras en doble medida. Sí, es muy fuerte hablar de eso. Bueno, creo que... A ver, lo que quiero repetirle, porque por ahí obviamente nos van a ver, nos van a escuchar, esto se va a replicar en redes sociales. Los que quieran participar, unirse a la asociación, estar con ustedes en contacto, a Así dónde es. las encuentran. Nuestro Instagram, Muy bien, a ver, ¿cómo es el Instagram? Vamos a repetirlo. Coyuyas, Feminismo para Andar. Coyuya Feminismo para Andar. Así es. Ya nosotros vamos a... @coyuyas, feminismo para andar. Así Muy es. bien, esto a través de las redes sociales, un trabajo de campo localizado dentro de lo que es el barrio Bosco. ¿Ah? Así es. Muy bien, y la voz y el ruido de ustedes que empieza a sonar en Santiago a partir de estas participaciones públicas, sociales, con un discurso de un trabajo de campo, que esto debo admitir, no solamente se quedaron en la teoría, sino que también hacen el trabajo cuerpo a cuerpo, que es lo que más Fundamental. experiencia da para después hablar y compartir sus propias experiencias. Les agradezco mucho que hayan venido por aquí. Nosotras muy agradecidas. No creo que Muy. sea la última vez. Las vamos a molestar por ahí. Vayan preparando otros voceros. Vamos a Cuando circular quieran venir, todas. por supuesto. Esto es importante porque la difusión del mensaje y el laburo territorial que hacen ustedes, obviamente, seguramente va a tener un montón de frutos. Hay que animarse en esta época, hay que poner de uno y también hay que poner el tiempo. Porque Así eso es. es muy valioso, Así es. brindarse a los demás, poniendo el tiempo de uno, principalmente, no tiene precio, eso así en estos tiempos. ¿Puedo sumar unas últimas? Por supuesto. Bueno, a mí me gustaría decir, nada, que hemos nombrado el Nunca Más y hemos nombrado como a tantas cosas terribles que hoy están sucediendo que nada, que el Nunca Más es plantarnos y decir nunca más, no solo al terrorismo de Estado que ha sucedido durante el 76, del 76 en adelante hasta el 85, sino que en pensar el Nunca Más como un punto de partida, en pensar el Nunca Más como la democracia que anhelamos construir desde los feminismos, desde el trabajo territorial, desde lo colectivo, desde el no nos salvamos solos, y sobre todo, bueno, pensar una democracia participativa donde podamos, construir todo esto que anhelamos y convertirlo en una realidad palpable. ¿Algo más? Aquí Muchísimas conversa- gracias por darnos lugar No, para por seguir favor. hablando Muchas de gracias. No, por favor, a Todo esto. ustedes Muy por